Anwa keččini? Nekkini d Ɛli Xerbac, d amedyaz n temnaḍt Uẓeffun, deg Iḥnucen plus exactement. Yerna-s. Akka Rebbi. Aql-aɣ nusa-d ass-agi ad nexdem la vente dédicace, ma yella kra n wid ad d-iruḥen ad visitin déjà, ad walin. Mi yehwa-yak ad k-d-awiɣ yiwen usefru deg iqdimen, d asefru i uriɣ deg iseggasen n 80. Fkiɣ-as azwel Aberrani. Ma nnan-ak-d widak yeslan, tessneḍ lhiba n wayrad. I tala wi d-itess aman, ma teqqur, ur tettuɛawad. Ḥku, ḥku-yasen i wid ur nfaq. Ma teḥkiḍ, ahan tenjiḍ, kkes-d aful-ik ma ixaq. Yiwen wass amek teḍra, gguniɣ tafat i tufa, lliɣ weḥd-i deg uxxam. Rrɛud, lebraq d ccetwa, abrid ur d-iban ara, yeddel s usigna d ṭṭlam. Lehwa teɣli-d d iɣeẓran. Ɛennaɣ ɣer bab igenwan, ɣur-k i ḍelbeɣ leslak. Leḥbab irfiqen ur ẓran ayen akk i d iyi-yeḍran, ass-n mi yurez lehlak. Lehwa-nni i d-ikkaten, fell-i i tt-id-yerzen. Aḥemmal yewweḍ lkanun. Tensa tafat-nni iceɛlen, ggran-d ala iɣden, mazal aman ad d-rnun. Leṣwat la sawalen. Ahat, ahat d irfiqen i d-yusan fell-i ad d-rzun. Sliɣ i ṣṣut yessawal, ttxil-k lli tiwwura. Yendeh wul yerra-yas awal, ttxil-k, ttxil-k ini-d anwa wa. D nekk i d iṭij n wussan, d tafat n bɣir ṭṭlam. D nekk i d ass n bɣir uḍan, d targit n bɣir naddam. D nekk i d ṛṛuḥ n wemdan, d ṛṛuḥ ineqqen iḥeggu. D times n bla ddexxan, anda tekker ur tettnusu. Iɛawed asuɣu yenna, axxam a wi t-izedɣen. Ttxil-k lli tiwwura, d zzher-ik i yi-d-issawlen. Tawwurt imedlen telli ɣef wudem-is win yessawlen. Ṣṣifa-s d aberrani, ɣef tuyat yesɛa afriwen. Yekcem-d akken s zzedwa ineccaben deg ufus-is. Ṭṭlam yeɛdel-d lqaɛa, lebraq yekka-d afriwen-is. Lehdur i yi-d-ixellef, yenna-k nekk i d lfeɛl-ik. Lɛeql-iw dayen yetlef, ugadeɣ ad yeqqim d acrik. Ayen akk i d-yeffɣen deg imi-s, tidet ur tt-id-kkiseɣ. Imekken-d ɣur afus-is, teɣli-d rrehba ur selleɣ. Ihuzz afriwen-is iruḥ, ixlef-iyi-d aneccab. Qrib yegla s ṛṛuḥ, ḥulfaɣ i ṣṣura-w trab, yeǧǧa-yi wul-iw d amejruḥ. Seg wass-n lehna-w tɣab. Abrid-is n bla asawen, d abrid n bɣir tiwwura, imuqel-iyi-d gar wallen, deg wul yeǧǧa-d ccama. Imuqel-iyi-d gar wallen, deg wul yeǧǧa-d ccama. Tanemmirt. Tanemmirt.